O, olah. Tu kapanjangannyo tu, ndeh. Otak tadi tu kapanjangannyo itu. Bunyi kasa, tapi aluih-aluihan. Otak, O, olah. Tadanga dek awak kecek urang, jan capek jo awak maambiak kaputusan. Analisa dulu, sia urang nan manyampaian tu. Iyo, lawan awak ko, mandeh anak awak ko, kawan awak ko, urang elok ko, urang jahek ko, dianu dulu, diolah dulu. Olah dulu. Kecek urang nan tibo dakek awak, asuang siasah ko, jungkek patiang ko, adu domba ko, atau baa ko, olah. Jan capek ambiak kaputusan. Ado urang ko, baru tadanga kecek langsuang basigarang deh. Ado urang kecek tu ndak? Ado juo. Ndak ado juo doh, ado bana. Tadanga kecek nan indak elok, jan capek ambiak kaputusan. Kadang urang madu awak. Kadang urang dek bangih ka awak, kadang awak ndak katuju di urang. Kadang ado sakik ati urang ka awak. Jadi, kalau ado kato-kato nan kalua, nan tibo ka awak, nan indak katuju jo awak, olah dahulu. Co caliak, dari ma tibo sumber e, apo kecek nan kalua, dari ma dasar e, kama mukasuik e, apo tujuannyo, atu nan maolah. Sabo jo mambuek salah awak, dimasuakan tapuang, dimasuakan aia, diolah dulu. Iyo dak? Nah. Sudah diolah lai. Teliti. Sudah diolah, dicari sumber e, didanga, didanga aluih-aluih, dicaliak dasar e, sudah tu teliti, teliti aluih-aluih. Ah, sangajo e urang ko. Madu awak kah? Mamacah awak kah? Marendahan awak kah? Iyo batua-batua tagak jo awak kah? Atau sakadar manjungkekan awak kah? Atau sakadar mancari kelemahan awak kah? Atau supayo ndak naiak tensi awak kah? Atau supayo ndak jatuah awak sakik stroke dek mandanga kecek urang tadi? Ah, teliti dulu. Tadanga dek awak kato nan indak elok, teliti dulu. Jan basigarang deh. Kalau manga-manga lah disarang aja urang. Awak lalaki lah tu lo. Kok tadanga nan indak elok. Awak di rantau. Rumah, rumah. Ah, kecek awak di kampuang, nan sasanang di rantau. Rumah tantang ah, karajo. Ah, teliti dulu. Sia urang nan manyampaian ko? Elok urang e, pasti kaba e, pasti ko indak. Awak ibu-ibu lah tu lo, kalau litakah ko ndak ka pacah awak rumah tangga doh. Kadang-kadang murah jadi adu urang. Eh, tak ka balai kau doh. Ndak. La ilaha illallah. Kecek den kok kau tadi nan bakonciang jo bagindo tu. Santuang bana pacik pinggang e. Ndak biaso-biaso padan dah. Baju e sirah lah ko tu lo. Jilbab e ijau lah tu lo, ha. Jadi kok kau tadi tu. Oh, itulah di ko e. Tu kama kau? Awak kebetulan adiak uni je ka balainyo. Awak karajo sadang takidang, sakik tasigang bana, inyo jo ka balainyo. Oh, atu di ko e, awak ko jan picayo na ka urang laki-laki ko. Urang laki-laki ko dak ado nan elok aka e. Wah, mangecek aka awak nan elok ni. Ah, nan padusi tadi lah manggabubu. Dari jantuang naiak darah ka dado, sasak ang. Urang padusi ko kalau mandanga nan pulai bakocok, sasak ang langsuang. Langsuang gadang. Aso kaba, ah, tibo di talingo, mangipun-ngipun talingo. Tibo di muncuang bacagak. Tibo di mato, mato sirah. Hah? Ah, alun bacakak lah, ndeh, capek lah bacakak lah, ndeh. Rupo nan bagindo tadi biaso pulang jam 4. Ah, kini pulang lo jam 6. Ha, kan iyo tu, ha. Ndak salah urang magiah kaba. Urang laki-laki ko dak nan elok aka e. Mangai ka balai. Ndak ka mabiang kepiang basobok lo ne ko. Tayo ka balai, antah. Ma tantu di awak aka e. Cek inyo ka balai. Dek sakik ati e. Mandanga kecek urang tadi, apo lai ko lambek lah pulang, lah jam 6 lah inyo pulang lai. Diambiak lado dikacau jo aia. Baru tibo ampulai tadi dijenjang, ngeng, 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 mati onda. Assalamualaikum. Sau kacau aia lado tadi. Pai nah lah. Cari nah. Konciang nah urang tu. Manga pulang kamari. Ah, tu namo tu, kurang teliti. Iyo. Akhirnyo jatuah carai. Carai jatuah sayang tibo. Sabuik urang pulang, "Den manga, den kau siram jo lado, ndak bapikia-pikia, den kau siram." Bana lah. Apo tu nan salah di kau? Ado mangoncang urang bilo, den mangoncang, ado mangko kalambek pulang onda malatuih bane. Rantai putuih bane malatuih lah, kusiang dulu. Kalau dah, dah, dah. Nah, jatuah carai. Carai tibo, urang padusi ko lah marambi-rambi lo baliak. Iyo, Ngok. Ah, iyo, Ngok, baa. Ndak ado. Ndak ado, siko ndak ado. Alah, sudah jatuah carai. Lado lah tibo, ampulai lah bakiro, awak tarangah. Astagfirullahal. Ah, tadanga tangiang-ngiang dek urang nan maadu tadi. Ah, kan iko nan si anu. Ko nan si anu di talau. Ko ndak dek den. Ah, ko. Sampai aja kau. Banyak. Asai di kau. Bako di muko den, bakonciang, bapacik pinggang den. Ah, banyak tangguang. Asai lah bako. Tu kambo lo badoanyo. Ado tasingguang belek ko dak? Mano yo kini? Ha, teliti dulu. Caliak dulu. Tadanga kecek urang, jan capek ambiak kaputusan. Tadanga kecek urang, jan diparundiangan. Kalau paralu tanyoan. Iko acok batangka awak samo awak. Mangko acok batangka awak samo awak, dek capek maambiak kesimpulan, ndak bataliti dulu. Nyo analisa, olah, teliti. Tu mah disabuik urang, nanang-nanang saibu aka, pikia-pikia palito ati. Sabalun malakukan tindakan, tolong bapikia dahulu. Iyo tu ah. Awak lalaki lah tu lo. Bacakak anak awak samo anak urang, atau bacakak anak awak jo urang. Danga dulu, pareso dulu, sia nan salah, a sabauk, a karano e. Jan main tangan, akhirnyo ba, tibo ka pulisi. Awak jo nan ka rugi. Ha, mangko awak teliti-teliti awak. Jalan tu, ha. Ha, kalau lai teliti awak, insya Allah perjalanan awak akan elok. O, olah, T, teliti, A, analisa. Sudah diolah, diteliti, baru dianalisa. Batua ko indak kajadiannyo. Caliakan uda awak tu pulang dulu. Didanga kecek urang tadi, caliakan pulang. Indak uni nak bauda mah kecek anda. Tu nak bauda bah lo kecek ambo ka mancarian sabanyak ko. Lain lah urang tu kenek nak do lai jo ambo. Pulang baliak. Ha, diolah dulu. Kecek urang ako tadi, uda mangonciang urang. Dicalian dulu. Suruah naiak. Diambiak aia, lah duduak, a kama abang tadi. Bako lambek bang pulang. Biaso abang jam 4 lah tibo di rumah. Kini 6.30 abang baru tibo baru. A sabauk jo karano e. Atu neh. Indak abang, indak malah, ayah paja malah. Wa we e malah, ha, we e kama we e. Kama anyo, anyo, ha. Anyo tu tapakai aman tuo tu, tu anyo tu, ha. Sadangkan mintuo je ka urang makan pulai indak banyo tu. Bayah eti. Ha. Ambo, andai basia ka Mak Pul Mudo. Ah, iyo, sia namo e? Ah, Ayui, ayah Ayui. Ah, kan rancak bunyi tu. Kami kan sanang hati kami di mana lah tu. Abak si ai. Oh, lalaki mandanga abak si tu lah lelek mandanga tu. Kalau kini yang beb. Latiah mandanga nah. Ulang baliak. Ha, jadi teliti, atu baa mangko abang lambek pulang? Ai, kau di kau tadi mah. Rancana den 2.30 den lah tibo di rumah. Salok-elok onda ko den gacak, bocor ban e. Lah batumbok satangah jam. Sudah ditombok, satangah kilo bajalan, putuih rantai e. Rantai ko ndak onda ko iko lo rantai e. Pali-poli tu nan ndak do. Ah, tu dek ko manuka urang bengke ko lah ngangak pingak lo, karajo e banyak. Ah, tu tapaso lalu manuang tu lai. Kok ka den tinggaan Honda antah, lai takana den jawi ai. Lai takana den kabau ai. Baruak ge lah maimbau jo tai baru lu den kamehan tu lai. Lai takana. Tapi baa magan den campakan Honda, kok sombong nah beko den bajalan ka ma Honda, ragu lo ko dek. Tu ape jo ge, ape den ko abih baterai e. Ndak alasan jo baru lai. Alah jujur am pulai ke alasan jo baru lai. Abih lo ako tiko caliak den ko abih baterai. Ah, di ma jo tak lai. Ah, baru saba. Oh, arah itu. Ah, sudah ko awak pikia lai. Ko Honda tu rusak dibalian nan baru. Ndak elok ape dibalian ape baru. Kayo tu dak? Ha. Ko di awak ndak? Kadang-kadang baambiak di awak alasan tanpa dianalisa. Ah, mangkonyo analisa. Lah sudah dianalisa, baru diambiak keputusan. Ha, kok iyo nan buruak? Karajo buruak dipacapek, dipalambek, supayo tibo nan rancak. Iyo? Kalau nan baiak, karajo baiak dipacapek. Urang bariman. Awak mudah-mudahan tamasuak awak urang bariman. Iyo? Mangko di dalam jiwa awak tadi, apo nan paralu di awak? Nan partamo, akal dan pikiran awak tadi dipagunokan, disaluakkan dengan iman. Iman kalau ado di awak, naiakkan dengan tauhid. Tauhid kalau ado di awak, dekatkan diri kapado Allah. Kalau lah dakek awak kapado Allah, insya Allah kito tahu bahwa segala yang terjadi, segala sesuatu yang tasobok dalam kehidupan awak, ndak datang, ndak tibo kalau ndak dengan izin la ilaha. Tu mangko, acok ambo manyabuik, kalau urang nan lahia, apo lahia dulu? Kapalo e. Kalau hewan nan lahia? Muncuang e. Urang lahia, kapalo dulu, baa di kapalo? Talatak otak dan pikiran. Dari otak dan pikiran dibisiakkan dengan kalimah thayyibah, baru disimpan di dado. Dari dado disimpan di hati. Kalau hewan yang lahir, baa mangko inyo lahia dulu kapalo e, muncuang e, sabo inyo baru tacah ka dunia, nan paralu dek e makan. Awak baru lahia, awak makan dulu? Ndak, dimandian. Dibaduang anak awak tadi. Dicaliak paja, ngeak. Laki-laki, diimbau ayah paja. Dipangan dulu? Diabangan. Awak ayah paja pulang, ambiak uduak, madok kiblat, pacik anak awak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu, lai ayah anak awak maazanan anak awak? Iyo bana. Ha, kok lai ayah paja nan maazanan, dakek hubungan anak jo ayah. Kok nan bedo nan indak, lahia anak urang je maabangan je, bangga lo itu. Ado anak ado lahia sambilan, urang je maabang, ka sambilan iduik je nyo, banyak anak ayam pado awak lai. Kareh nak tu? Ayam 12 anak, ado maabang, ado mangakeh baru tibo lahia. Mangko awak sabagai hamba Allah, acok ambo manyabuik, lahia anak awak laki-laki, azankan. Mangko awak carilah minantu urang nan iyo batua-batua, ado iman, Islam di dado e. Tahu asa usua e. Jangan kenal di HP tu jo. Kok kenal di HP, dicaliak lah balakang gagah, duduak di ateh oto, pakai kacamato. Upai batamu awak tenjak barang ko, kacamato celek lo sabalah. Caliak padusi tadi dah banyak kau rancak, muko we bulek. Pipi pauah di layang, iduang babantuak dasun tongga, bulu mato samuik baririang, pancalian palito padam, rambuik panjang mayang taurai. La ilaha illallah, daguak awan tagantuang, dilakeknyo lo bungo di bibia, wayo, indak dapek ka disabuik, bak mandi bantuak e. Kiro e basobok, barang ka sumbiang bibia e. Ha, saganjo lalai. Baulang jo katik saganjo lalai, eh. Ha, bana. Mangko awak, kalau ka mancari minantu, kalau ka mancari suami, kenali dulu. Siapa orangnya? Apa asal usulnya? Di ma asal e? A suku e? Di ma kampuang e? Apo agamo e? A baru gagah e jo kepiang e. Iyo. Inilah iman. Orang yang beriman selalu mengolah, menteliti, menganalisa, baru maambiak keputusan. Orang yang beriman Tidak mau satu mandanga masalah, langsung maambil keputusan. Inyo ndak amuah. Kanapo? Inyo salalu berserah diri dahulu kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadanga musibah, mangucap, "Innalillahi wa inna ilaihi." Ado lo urang ko, baru tadanga ko, duang-duang, si anu jatuah. Ya, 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 ya. Mamaki ai dulu. Ado lo urang tu ndak? Marabai-rabai dulu. Si anu maningga, mamaki-maki dulu, mangurau-nguraui dulu, eboh dulu. Kalau urang bariman indak, sagalo nan tarjadi, sagalo nan basobok, dipulangkan kapado innalillahi wa inna ilaihi. Labiah-labiah kalau kito nan lah bakaji. Dakekan diri awak ka Tuhan. Tanpa kito mandakekan diri ka Tuhan, banyak nan ka tajadi di awak. Labiah-labiah di zaman kini. A nan indak katuju di awak tibo. A nan indak sanang di ati awak basobok. Elok-elok awak, urang bangih ka awak. Bangih awak tu nan kayo bana. Lah mati awak baselok, urang berang juo. Nan indak dibuekan urang juo. Iyo ndak? Iko alam. Ko dunia. Mako kito harus belajarlah sesuai dengan nan ambo sabuik tadi. Belajar memahami perilaku seseorang. Belajar mengalami, memahami tingkah laku dan sifat seseorang. Ko mode urang eh, ko kalakuannyo ko. Ko mode urang eh, suko dipuji ko, puji je lah. Pak manjak jariang, eh, lah masak jariang ni. Oh, santiang kadang-kadang, eh. Nah, tu dek awak bako tu. Tu suko dipuji urang tu. Nan dah ko jadi ambiak lah. Ko urang eh ko muluik manih. Bajileh tai, eh, dia, eh. Iyo nak baseserak bunyi, eh. Kalau baanak, enak. Bunyi kapadam bunyi, eh. Baseserak. Kalau tibo di nan laki-laki tu, sayang. Baseserak sayang itu. Nah, jan yakin awak tu. Kalau bajileh tai urang ka awak, jan yakin awak. Muluik manih, ati babiso. Sipasan di baliak papan, kapindiang di baliak dindiang, manuruak kawan sairiang, mangguntiang dalam lipatan. Ado mau e, basilunak ka awak. Nah, titi awak tu. Tu mode urang lain tu, Pak. Ado mau e, lunak ka awak. Nampak awak jajariang dek, deh, santiang jariang. Lah bapanjek je jariang uni ko. Tu kama ka babao eh? Lah ado urang mambali. Ndak ado mintak tu lah, kakak je punyo eh. Ah, katiko inyo mamanjek jariang, nampak awak dek bae mandok. Ah, paralu balakang-balakang ka awak lah tu. Nah, jan picayo awak. Ko mode urang eh, pabuntu ko. Lah baa jo awak mambuek mangecek je nyo mambuntu inyo. Manjungua je. Di nan rami manjungua, di nan sorang manjungua, badiak bakakak manjungua, jo suami manjungua, jo anak manjungua. Ko mode urang eh, panyuruik ko. Nah, caliak lo urang eh. Hah? Kalau ko, ko? Antahlah, baa urang ko lah. Kalau ko urang palala, ko pantang tadanga kaba, nyo tasasak aja pai ka nyo ka. Oh. Ha, panjungua, balajar awak. Jadi, kalau awak balajar mamahami orang, kalau lai tahu sifat dan tingkah laku orang tadi, awak cuman mamahami dari hati. Ko mode urang eh, pantang didahului. Ko mode urang eh, pantang dibalakangan. Ko mode urang eh, pantang ndak dipuji. Ko pantang urang eh, dikancehan. Ah, insya Allah, kalau lai mangarati awak ni, sinan latak iman awak tadi. Dianalisa, diolah, diteliti, dianalisa, baru diambiak keputusan, belajar mamahami orang. Karano apo? Kito baok diri kito dengan iman, kito yakin sagalo nan terjadi, sagalo nan basobok, ndak tibo, ndak ado kalau ndak dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kito ko iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Iyo ka mati awak sado, eh? Ado nan indak ka mati? Ulang baliak. Iyo ka mati awak ko? Ado nan indak ka mati? Mati. Mangko sabalun ajal tu sampai bilang sudah. Sabalun ampunnyo datang manjapuik, sabalun malaikat Izrail, anu ko, maut datang mangampiri awak. Nan kito ko pasti ka ingkin ujuang ai. Sakayo apapun awak, sabanyak apapun arato awak, satinggi apapun pangkek dan jabatan, ujuang ai mati. Iyo apo indak? Ah, mangko sabalun ajal tu sampai bilang sudah, carilah kaji, carilah ilmu, laksanakan ibadah, agar mati nan ka kito tampuah itu untuak jambatan sampai kapado la ilaha illallah. Iyo. Cari. Sasampik ajo kahidupan awak. Sasasak ajo karajo awak. Sabansaik ajo kahidupan awak. Namun baa dek awak, sasampik-sampik jalan, anak rajo lalukan juo. Sasasak-sasak awak, saheboh-heboh awak, sabansaik-bansaik awak, sasusah-susah awak. Namun ibadah sabagai bekal manuju salamaik pulang untuak manemui Allah ketika ajal sampai datang marenggut nyawa. Iko paralu kito persiapan. Basabab, ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia ko tampaik kito baramal. Sagalo amal ibadah nan kito karajoan, kini ne ko ha. Ndak ado janji-janji doh. Cubo malaikat ndak bajanji, sinayan nan kini, Bu, Bu, sinayan nan kini ndak basobok sinayan bisuak ko doh. Yakin awak tu? Sabab satahun 360 hari. Baputa taruih tu. Jadi kecek sinayan kini ka basobok. Salamo awak iduik di dunia, nan sinayan kini sakali ko lah basobok dek awak. Kok tibo nan sinayan ka tibo, lain lo sinayan itu. Lain raso ati awak, lain raso pangana awak, lain raso kadamaian awak, lain raso parasaan awak, lain raso iman awak, lain raso Islam awak, lain raso dakek kito kapado Allah. Untuak itu, mangko kesempatan diagiah Tuhan ka dek awak, diagiah awak kesehatan, diagiah awak umur panjang, kana guno e untuak manuju mardatillah, mancari rida dan sayang Allah. Dari kini kito cari sagalo amal ibadah, agar kito mancapai keselamatan dunia dan akhirat.